Padum buleuen Aminah meungandong, Abdullah neuwoe bak Allah? Padum buleuen? Pane 100. Padum buleuen, mak? Yoh 2 buleuen, meunan neukheun dalam kitab. Umur Muhammad nyan meuhat neukandong lé ma. Abdullah ayah, bak Allah ka neubeurangkat, nanggroe akhirat lé meuhat ayah neubungka. Meunan riwayat lam kitab wajéb peucaya. Padum buleuen? 2 buleuen Aminah meungandong, Abdullah neuwoe bak Allah. Berkat kerjasama para pemuda dan ureuëng tuha dan masyarakat nyang na dalam gampông nyoe, sehingga mulai bunoe uroe sampai an malam nyoe acara ka terlaksana. Mudah-mudahan acara geutanyoe malam nyoe beusabe dalam ridha dan lindungan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian yang mulia, kepada tokoh-tokoh masyarakat, teristimewa kepada kaum mak dan kaum ayah yang hadir nibak malam yang berbahagia nyoe. Lôn tuan mak, malam nyoe malam keudua di gampông Blang Dalam nyoe. Jameun brôk jih. Mantong masa keu lajang, baru lheueh duek peulami lé. Jameun brôk jih na lôn langkah keunoe masa lheueh banjir teungoh le gempa-gempa susulan. Watée nyan teungoh peugah haba gempa. Óh lheueh nyan le lampu. Treb ka. Ilôn na hana teuingat. Lôn teuingat. Kana geupeuingat. Alhamdulillah, malam nyoe ngon izin daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala, lôn kana dalam gampông Blang Dalam. Suasana malam nyoe berbeda. Meunyoe awai lôn jak uroe nyoe ban, meunyoe awai lôn jak nyang ka lheueh ban lheueh banjir, uroe nyoe peukheun banjir di daerah kamoe di Lhoksukon, Aceh Utara. Lôn moto ka lam glé. Bak ya eu bak sawét, sehingga hanjeuet treun, tiba-tiba ék ié. Maka bunoe ék lah moto sewa, 300 dari Lhoksukon sutôb moto. Lôn tanyong bak bang supir, "Troh Banda?" "Troh." Lôn ék. Teunyata troh u Lhokseumawe gantoe moto. Hana lôn peugah sapeue, sabab tanyoe mak tupi ateueh ulée, hanjeuet that tapeugah haba. Igantoe moto di Lhokseumawe, ipeugah troh keunoe Banda Aceh, teunyata troh u Bireuen, overload. Lôn geusuek dada. Bék roh lôn peugah haba. Watée jipot dari Bireuen keunoe u Beureunuen, lôn tanyong bak bang supir, "Ikah beutôi kajak u Banda?" "Beutôi," kupakon ku, "Lhée goe ka igantoe." Kupeugah lôn malam nyoe kudakwah i Tangse di Blang Dalam, meunyoe hana troh lôn malam nyoe meuribée ureuëng iteunak lôn, kupeugah. Gét kuteunak kah sidroe nyoe. Troh ku. Ha, meunyoe troh bajak. Hingga troh u Beureunuen bunoe hinan, Maghrib. Ingat lôn meunyoe lôn ék moto sewa keunoe teulat lom troh. Maka lôn telepon keuluwarga di Beureunuen. Lôn peugah meunyoe na di teumpat taék u Tangse saat malam nyoe acara lôn, meunyoe lôn ék moto sewa, lôn takot teulat. Keubeutulan na hadir. Alhamdulillah, nyoe ka na hinoe. Tajak deungon seulamat, tawoe tameulakée bak Allah juga deungon seulamat. Malam nyoe dalam rangka taperingati Maulid. Bunoe uroe ka lheueh takhauri Maulid. Malam nyoe tapeurayeuk, tapeugah seujarah Maulid. Sigohlom leubeh panyang lôn peugah haba ukeue, lôn teumanyong lé sikrek ngon abang-abang nyang na ikeue lôn malam nyoe. Ha, calon pemimpin masa depan. Neuk, ci kalon keunoe that. Na kajak beuet? Na. Peue kitab kabeuet? Masailai, jeuet sit. Masailai pat. Ha, tanyoe ureuëng Aceh meupleue bahasa. Peue kitab? Masailai. Padahai meutuléh Masailal Muhtadin. Neuk, neuk, nyang peugah Masailai bunoe kutanyong sikrek. Soal jika kita ditanyai orang, apa arti Awaluddin itu? Jawab bahwa arti Awaluddin itu nyang Masailai bunoe. Buka. Neuk. Malam nyoe tapeurayeuk uroe lahé Nabi. Peurtanyaan lôn malam nyoe, lahé Nabi nanggroe peue neuk? Lahé Nabi nanggroe peue? Nyoe bék lé kutanyong bak Abu keuh, bak wakah mantong. Aneuk meutuwah, lahé Nabi nanggroe peue, aneuk? Nanggroe? Nanggroe? Nanggroe Meukah. Itanyong lé ureuëng, Teungku Yusri, droeneuh pat di Aceh Utara atau wilayah Samudra Pasé, gampông droeneuh peue nan? Lôn jaweueb, Simpang Dama. Lahé lôn di Aceh Utara dalam saboh gampông nyang beunama Simpang Dama. Lahé Nabi di nanggroe Meukah, lam gampông peue neuk? Soe jijaweueb? Lahé Nabi di nanggroe Meukah, beutôi hana salah. Lôn tanyong lam gampông peue? Soe jijaweueb? Ék keunoe. Hana. Deungoe beugét, lahé Nabi di nanggroe Meukah dalam saboh gampông nyang beunama Syi'ib Ali. Nyoe nan gampông lahé Nabi. Syi'ib Nabi. Sa? Abdul Muthalib. Peurumoh Abu Syiek Nabi? Nyan geutanyoe kheun tateupeue dan itu, Bang. Buka. Abdullah ayah Nabi, perkawinan Abdullah ayah Nabi tanpa proses pacaran. Halo, bro. Para pemuda-pemuda, adu-adu lôn mandum. Geumeukawen Abdullah deungon Aminah tanpa proses pacaran. Hana meuturi ureuëng nyan. Geumeukawen Abdullah deungon Aminah hana mé keunoe keudeh. Geumeukawen Abdullah deungon Aminah hana jak keunoe keudeh. Beda ngon Bang Lah di Aceh ngon Aminah di Aceh, beda. Itanyoe uroe nyoe pemuda nyang na di nanggroe Aceh mandum teuh. Barô meuturi, barô peugét hubungan, beurani jak cok mé keunoe keudeh, ba keunoe keudeh, woe beungoh. Kamoe beureukan watée woe dakwah Teungku seuring meurumpok bak jalan. Watée woe dakwah, ya. Meusti tateubiet Beureunuen tawoe rot Seukot. Sabab meunoe pandangan kamoe, meunyoe memang iuem meunoe iuem Teungku. Iduek sinang ilikot sagam ikeue, imé honda, nyoe peunoh iuem, full iuem meunoe. Sabab meunoe, meunyoe memang peurumoh droe, hana meunan. Na teumpat itu. Tapi kareuna nyoe kon peurumoh droe lagée nyan. Andai uroe nyoe tatanyong nyan soe, pasti beurani peugah dan beurani jaweueb nyan kon lakoe. Tapi nyoe nyang teujadi di nanggroe Aceh uroe nyoe akibat pergaulan bebas, akibat HP Android nyang jeuet internet, Maka lagée nyoe lah keujadian di nanggroe Aceh. Pergaulan bebas. Meurangkapo aneuk, peue aneuk teungku, peue aneuk abu, peue aneuk teungku imum, peue aneuk geuchik, terserah. Nyoe sedang terjadi, re. Maka di saat uroe nyoe ka terjadi hal-hal lagée nyoe, peue teuma nyang peureulée geutanyoe lakukan untuk membatasi, untuk tapeutheun hal-hal lagée nyan bék sampai ternoda sehingga reuloh keluarga geutanyoe dengan pergaulan bebas. Uroe nyoe hai abu, meu'ah cakap lôn peugah nyoe, aneuk miet reutak nyoe meunyoe tajok HP heng ulée deungoe. Lam HP uroe nyoe kan hana kontrol. Lam HP uroe nyoe dumpeue na, watée lôn peugah lagée nyoe, peue teungku salah HP, kan salah HP, salah ureuëng mat HP. Maka di saat ata nyoe ka terjadi, kiban cara? Droeneuh mak uroe nyoe musyawarah ngon abu aneuk miet. Neukheun bak abu aneuk miet, "Bang, peue?" Kalon bang aneuk geutanyoe nyang ka rayeuk nyan, bang. Ijak beungoh singoh beungoh barô iwoe. Ijak malam, malam singoh barô iwoe. Ilôn kupeureulée bang aneuk, beulahé aneuk nyang saleh, na ureuëng meudoá watée kuwoe bak Allah. Geutanyoe watée lheueh tawoe bak Allah, hai bang, hana soe meudoá meunyoe kon aneuk kirém keu geutanyoe. Lôn nyang kupeureulée aneuk nyan beu aneuk nyang saleh, boh inong boh agam. Neukalon aneuk nyang ka lahé lagée aneuk ara katée tu. Kiban cara teuma? Droeneuh bang phon neutaubat, bang, neutaubat droe. Droeneuh bang ka tuha, bang, bék lé neupeubuet maksiet. Bék lé neupiep bakong, bék lé neumeu'en sabu-sabu, bék lé neupéh aneuk batai. Bék lé neupeumeuleb manok, neutaubat, bang. Nyang keu kiban cara ma? Neulakée amphon bak Allah, bék lé neulakukan atra nyan. Nak jeuet tapeurbaiki rumoh tangga geutanyoe, nak jeuet tabi iéleumé keu aneuk geutanyoe, nak jeuet tabi contoh para generasi atau aneuk dan cucoe geutanyoe. Meunyoe droeneuh bang hana neurobah, pajan beurobah bah? Ilôn bang kupeureulée bang droeneuh lakoe beujeuet kumeue, beujeuet keu ceureumen lôn. Lakoe droeneuh lakoe lôn uroe nyoe beuneumé lôn dalam syeuruga bang, nyan nyang kupeureulée bang. Neukalon bang lakoe sideh. Lakoe soe? Ineuk sampoe rumoh geutanyoe awak nyan, lheueh manoe beungoh teutap jamaah dua idai imum. Ilôn galak kubang lagée lakoe jih, ka meukawen ngon jih. Ilôn bang teutap ngon droeneuh bang, nyang keuneuk peugah nyoe rumoh tangga geutanyoe tapeurbaiki, kiban cara? Nyang keu kiban cara kutaubat? Nya, meunyoe ka geutanyong mak cara taubat neupeugah. Neutu'oh cara taubat kan? Cara taubat, neutu'oh kan? Na neupeubuet kah? Bak mak kutanyong. Iwoe kah? Enteuk baru kutanyong bak wakah tu. Meunyoe lakoe mak ka geutem taubat, teungku, cara taubat. Cara taubat nyang peurtama ilée manoe taubat. Kiban cara kumanoe taubat, cok ié pleh. Niet. Lôn manoe taubat karena Allah Taala, ka abéh. Hana dua rakaat, sabab lam mon. Nyan, cok ié pleh lôn manoe taubat karena Allah Taala. Óh lheueh manoe taubat, seumayang taubat dua rakaat. Nyoe peubuet, mulai enteuk peubuet. Taubat lakée amphon bak Allah. Kiban cara geuseumayang taubat? Lagée biasa. Watée neuteukeubi sagai neuniet, nyan hinan pasang niet lagée biasa. Lôn seumayang taubat dua rakaat karena Allah Taala. Watée Allahu Akbar, nyan hinan niet lagée biasa. Lôn seumayang taubat dua rakaat karena Allah Taala. Seumayang lagée biasa, lagée seumayang laén, dua rakaat. Nyang na beda pat? Bak sujud. Nyang na beda bak sujud sagai. Watée troh bak sujud, nyan hinan lheueh neubaca, "Subhana rabbiyal a'la wa bihamdih." Lhée goe lagée biasa, sambong doa laén. Nyan hinan nyang na beda. Droeneuh mak watée sujud putra biasa neukheun? Mak, watée neusujud keudeh, putra biasa neukheun? "Subhana rabbiyal a'la wa bihamdih." Nyan meunyoe lagée nyan meunoe geupeugét malaikat, hai. Ma. Bék meunan. "Subhana rabbiyal a'la wa bihamdih." Meuawak Sweden hana lagée nyan, watée awak Aceh jak Sweden, iwoe Sweden, clear basa Aceh, hana meulabô basa Aceh. Itanyoe barô nyang pat Banda Aceh keunan tayak-tayak peukheun na ijak sikula aneuk miet teusiat na taduek inan beulée-beuleuet. Watée woe keunoe ka harôh "Subhana rabbiyal a'la wa bihamdih." Nyan meunyoe meunan mak hana rôh lom. Kiban si Teungku, alif ipoh in ateueh baréh a. Kan a, meunyoe in, meunyoe a, in ipoh in ateueh baréh a. Ba ipoh in ateueh baréh ba. Nyoe alif ipoh in ateueh baréh a. Kan a. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdih. A'la, a'la, a'la. Bék a'la, a'la. Nah. Ka lheueh tabaca ata nyan lagée biasa, sambong doa laén. Nyan bunoe seumayang tau. Putra tabaca teungku. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Dumna le tabaca dalam sigoe sujud 25 goe. Sigoe sujud. Óh lheueh nyan duek antara dua sujud, sujud lom 25 goe, beudôh rakaat keudua. Óh lheueh nyan teuk watée troh bak sujud, 25, duek antara dua sujud, óh lheueh nyan sujud lom 25, sama dengan 100 goe tabaca, "La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin." Nyan neupeurunoe bak lakoe teuk, neukheun, "Bang, neumeurunoe ju bang, singoh kan, singoh suboh droeneuh daimu. Lôn kuhawa ku droeneuh daimu. Droeneuh ka hantom daimu." Oh, bék ka peugah nyan. Ilôn walau hana tom kudaimu, na kuak beuet jameun 3 buleuen u dayah, 3 buleuen jak beuet. Én imum nyan kudoa. Nyang keu meunyan doa neudong, hana peue kateh. Ka eunteuk soe daimu. Jak éh ju keudeh, geubeudôh peurumoh geuyak éh. Suboh bit-bit lakoe daimu. Panah lakoe meunyoe bandeng-bandeng lakoe gob beungéh. Beungéh teubang meunyoe bandeng-bandeng lakoe gob. Bandeng lakoe sijih sabe jamaah dua. Beungéh ureueng agam. Suboh geudong di imum, geu-eu peurumoh, "Hei, keunoe." Geudong. Dong beugeu, ah. Bék peugah-peugah haba likot. Ngon soe peugah haba, sidroe likot. Ka siap? Ka. Teukeubit lakoe. Allahu Akbar. Peurumoh likot. Allahu Akbar. Hai ureueng inong. Pane mungken ureueng inong ngon ureueng agam. Bismillahirrahmanirrahim. Lakoe. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Beres lakoe. Waladdallin. Peurumoh likot. Amin. Keuadaan kok leupie. Nyoe lagèe nyoe leupie, peulom suboh. Kok leupie keuadaan. Ka lheueh rukuk-rukuk, ka lheueh sujud-sujud keudeh. Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. Lakoe beungèh mantong, geubalek keu bak peurumoh. Peue lom? Bah. Beugaleng gusri beuklam geuyue wirid. Wirid peue? Karena geutanyoe bang kan peureulèe peulahé aneuk nyang saleh. Oh, nyan keuh kiban. Geupeugah lé gusri geuyue wirid doa Nabi Ibrahim. Neutu'oh mak kan? Doa Nabi Ibrahim. Ka tuwoe neuh. Neupeugah ju hana jeuet neuh. Wirid. Kiban cara Teungku? Rabbi habli minas shalihin. Nyan neubaca. Rabbi habli minas shalihin. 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 Ya Allah, neubri Allah keu lôn aneuk nyang saleh, aneuk nyang leubeh dalam agama. Rabbi habli minas shalihin. Lakèe meu'ah mak, lam kawan na nyang teungoh meunoe. Meunyoe hana beubagah, meusinyoe gohlom beubagah. Hai mak, geutanyoe bèk ipeungeut lé ureueng tuha jih, kareuna ureueng tuha nyang geudong ngon peurumoh geudong bak baliho geupeugah jaroe meunoe. Cukup dua anak saja. Eh, ibu. Nyan meunoe geupeugah. Nabi geuyue aneuk beujai-jai. Nabi geuyue aneuk beuleu-leu mak. Dum na le Teungku beuna aneuk miet 12 sapoe. Nabi galak geubeuleu umat. Nabi singoh keuneuk beubandeng umat droe ngon umat-umat nyang laén, bangga keu lé Nabi singoh le umat. Nyang keujeuet geutanyoe geuyue meuleu aneuk. Nyoe aneuk, aneuk. Rhot lam mon sineuk. Ipo itron-tron sineuk. Abéh. Ma meunyoe na aneuk meu-12 neuk, tum ipo itron-tron, tumpang keu ieng, kapok lom, 14 teuk ipak. Nyan baca. Peue tabaca Teungku? Rabbi habli minas shalihin. Ya Allah, neubri ya Allah keu lôn aneuk nyang saleh, aneuk nyang leubeh dalam agama. Balek keu lakoe lom. Peue lom? Doa. Hana kudoa. Geupeugah lé Teungku Sri hana jeuet basa Arab, basa Aceh jeuet cit. Beuet jaroe. Beungéh watée meudoa. Ya Allah, ya Rabbi, ya Ilahi. Memang lôn paléh, ya Allah. Nyang puwoe sabu-sabu keunoe blang dalam buet lôn, ya Allah. Nyang reulah aneuk muda gampông blang dalam nyoe buet lôn, ya Allah. Memang lôn paléh kuteupeue, ya Allah, paléh kuteupeue. Tapi nyoe, ya Allah, ka kutobat, ya Allah, neuteurimong, ya Allah, tobat lôn, neupeuamphon, ya Allah, desya lôn, ya Allah. Aneuk lôn nyang ka lahé nyan, ya Allah, hana kutu'oh pike lé, nyang ka SMA nyan ka reuloh, ya Allah. Oh, mirah siblah, kuneng siblah icét, ya Allah. Bak teungoh ulée ipeuceunggak meunan meuteu'oh, ateueng blang na ilih bui. Hana kutu'oh pike lé, ya Allah. Neubi, ya Allah, keu lôn aneuk nyang saleh, aneuk nyang leubeh dalam agama. Bak watée kuwoe bak Allah singoh, ya Allah, beuna ureueng meudoa keu lôn, ya Allah. Neuteurimong, ya Allah, taubat lôn, ya Allah. Beulahé aneuk nyang saleh, ya Allah. Amin. Peurumoh. Geu-eu peurumoh ka meuri hoyong meunan teungeut suboh. Di meunan teungeut meuhayôn. Geu-eu lakoe, geumeudoa lom. Ya Allah, ya Rabbi, ya Ilahi. Neubi, ya Allah, beulewat sigoe teuk mantong barang nyoe, ya Allah. Meunyoe lewat sigoe teuk, kumeukawen saboh teuk, ya Allah. Amin. Rumoh likot. Na yö neumak meuseulakoe geumeukawen saboh teuk? Yeh. Nam peue yö. Raseuki ka geuatô mandum lé Allah. Umu geutanyoe 75 thon, han leubeh. Raseuki lagèe nyan cit. Raseuki ukoran umu 75 thon. Nyoe na raseuki di geutanyoe meuseu 1 M. 1 miliar. Ukoran 75 thon geupeuabéh mandum keunan. Abéh raseuki, woe bak Allah. Peue yö teuh? Hei. Bubé. Boleh koh nyan bèk tapeugah keunan. Enteuk tapeugah. Nyan teuingat. Sabab asai tapeugah keu ureueng inong, tapeugah keunan ureueng inong susah ku. Padahai nyang bagaih tamong syeuruga ureueng inong. Nyang bagaih tamong syeuruga ureueng inong, ureueng inong ta. Ha, kupeugah inoe, droeneuh mak na galak tamong syeuruga? Ci beuet jaroe ureueng inong nyang hawa tamong syeuruga, ci beuet jaroe. Keuneuk meudoa malam nyoe, keuneuk meudoa. Ci beuet jaroe mak, "Ya Allah, ya Rabbi, ya Ilahi. Malam nyoe neusaksikan lé Droeneuh, ya Allah. Nyoe ureueng inong, ureueng inong nyang ka hadir keunoe, ya Allah, nyang beuet-beuet jaroe, ya Allah. Nyan ureueng inong nyang hawa keu syeuruga, ya Allah. Nyang hana beuet jaroe nyan hom, ya Allah." Droeneuh mak hana susah tamong syeuruga, cukôp mudah. Hana hék ureueng inong tamong syeuruga, bagaih. Kiban cara teungku? Ha, nyan ka geumé nyan, nyan tiek. Cok yu péng ôn 20 sapo tiek keunan. Putra nyan. Oh, kueh, beusarap syeuruga. Oh, buka. Ha, buka. Buka kalon keunoe lom. Kalon keunoe lom. Bah meunan kueh lé. Ya bèk kabuek, sabab tengok asai ka troh eumpeuen ka kabuek. Ya bèk kabuek. Ureueng inong mudah tamong syeuruga hai mak. Nyang peurtama, ikhlas dan ridha lakoe meukawen dua, ka abéh. Oh, han ék lagèe nyan, ka keuh bèk ceurita kata nyan. Na cara lom ureueng inong beubagaih tamong syeuruga, cukôp le jalan. Bèk fokus bak nyoe beu-ikhlas lakoe meukawen dua, lakoe meukawen dua. Kon nyan masalah. Na cara laén lom mak nyang leubeh indah. Hana meucéh lakoe ikhlas meukawen dua, kon nyan. Kiban cara teungku, peugah haba ngon lakoe beugöt. Neupeugah haba ngon lakoe mak bèk teumpang keu ié. Ladôm ka na ureueng inong geudang bak pintoe sat. Geutunyok di lakoe. Ho! Keuneuk jak jép ék preso. Droeneuh tiep malam teubiet. Ubé na péng ka abéh buet droeneuh jak poh 1 malam neuwoe poh 6 beungoh. Aneuk miet singoh hana péng ngon jak sikula. Malam nyoe han jak, tamong. Macam-macam di droeneuh. Lakoe geukundok lakoe. Tamong. Neukalon lakoe sijih hana teubiet-teubiet. Péng meusapat aneuk miet le kan gara-gara hana teubiet. Droeneuh tiep malam teubiet, malam nyoe han teubiet, ilôn kupeureulèe keu droeneuh. Tamong. Nyoe kan inong laén nyoe, turi nyoe, inong blang dalam, neuteupeue. Lakoe kundok. Latée peurumoh. Ya, geukeulong. Rupa jih meunyoe keumusu raya geutreh. Nyan kon ya, hai bangai, kon ya. Dan geuseumiké lakoe patoh kusoh beumpacak sigoe soh. Padahai mak nyang neupeugah nyan beutôi, tapi cara peugah salah. Seandai jih cara peugah beuleumbut, Allah Taala seunang geutuléh droeneuh asoe syeuruga. Kiban cara peugah? Di saat lakoe ka geuneuk teubiet, "Mak, bak keueng, Mak." "Abah." "Peue?" "Hana jak." "Ku mita kupi." "Meunyoe neujak kan bèk trép neuwoe, beuh." "Pakon?" "Lôn, ya kupocok." Kan gèt, mesra dengan suami. Geutuléh asoe syeuruga. Ridha Allah, ridha suami, ridha Allah Taala. Ridha Allah Taala, asoe syeuruga. Cara saja. Hana hék. Enteuk kan meunyoe ka troh bak keudè dangse neubloe Indomie pakèk boh manok saboh beuh. Indomie pakèk boh manok, pane trép geuwoe nak keumang. Cara saja. Nyang keujeuet droeneuh mak, hana susah, hana susah. Nyang susah tamong syeuruga soe? Kamoe lakoe. Lakoe lheueh geutanggong jaweueb droe, geutanggong jaweueb peurumoh, geutanggong jaweueb aneuk. Singoh geutanggong jaweueb di hadapan Allah. Peurumoh hana. Hana lé peurumoh nyoe mé tanggong jaweueb lakoe, hana. Kamoe lakoe nyang hék, nyang keujeuet peugah haba ngon lakoe beusopan. Peulagak droe keu lakoe. Watèe lakoe ka geuwoe kira-kira poh 6 seupôt geuwoe lakoe, peulagak droe nama. Nyoe malam nyoe kan teupeue, kan teupeue. Singoh laju poh 6 seupôt peulagak droe. Meuseu lakoe geujak beungoh poh 5 seupôt baru geuwoe. Idon magun-magun laju peugah aneuk jih, karab poh 6. Ata geupah lingku sri beuklam asoe syeuruga. Nyang sinan magun sidroe nyoe. Lheueh neumagun-magun, inan neucok ié neupeuduek di meja, ié kupi saboh, ié teh saboh, peuduek inan di meja. Ateueh poh 6 geuwoe lakoe teh nyang keujép-keujép. Droeneuh ka lheueh manoe lip, ka lheueh neuboh beudak, ka lheueh neuboh. Deungon tujuan peulagak droe keu lakoe nak bagaih tamong syeuruga. Ridha suami, ridha Allah Taala, ridha Allah Taala, bagaih tamong syeuruga. Peulagak droe keu lakoe. Ka nikeue rumoh duek lé manoe ka. Nyoe ladôm ureueng inong ilok sukon hideh, ilok sukon di blang dalam gèt mandum ureueng. Lheueh manoe seupôt ikeue rumoh duek, asai lewat ureueng agam. Nyang geuyue duek i rumoh, i dalam rumoh. Poh 6 lakoe, poh 6 ka troh geuwoe lakoe, geututup pintoe, droeneuh dalam, beudak ka lheueh neuboh, lip ka lheueh neuboh, droeneuh cukôp lagak. Kôm. Ban neubuka pintoe. Teukeujot lakoe. Eh, ha? Hana kupreh droeneuh. Adam raka kah? Lheueh geupeugah lé Teungku Sri beuklam. Ha? Oh, dah. Eh. Tamong. Eh. Tapi tu. Ha, ni kala. Seunang lakoe, seunang Allah Taala, seunang Allah Taala, bagaih tamong syurga. Kehidupan Abdullah dengan Aminah indah. Kehidupan Abdullah dengan Aminah bahagia lam rumah tangga. Bahkan Aminah sangat mengerti kepada Abdullah. Kecintaan Aminah kepada Abdullah luar biasa. Sehingga watée Aminah ka meungandong, Aminah meungandong. Padum buleuen Aminah meungandong? Padum buleuen? Padum buleuen droeneuh mak biasa meungandong? Na dong ka meungandong awak kah? Pertanyaan jih, padum buleuen Aminah meungandong Abdullah neuwoe bak Allah? Padum buleuen? Pane 100. Padum buleuen, mak? Yoh 2 buleuen meunan neukheun dalam kitab, umur Muhammad nyan meuhat neukandong lé ma. Abdullah ayah bak Allah ka neubeurangkat, nanggroe akhirat lé meuhat ayah neubungka. Meunan riwayat lam kitab wajéb peucaya. Padum buleuen? 2 buleuen Aminah meungandong Abdullah neuwoe bak Allah. Na seudeh, mak? Seudeh. Aminah na seudeh? Hana. Pakon Aminah hana seudeh? Lam tiep-tiep buleuen hana lheueh na soe peuingat. Rasul dum meuhat tiep saát keunan troh teuka. Bék taingat lé keu ureuëng nyang ka beurangkat, ka hadarat, ka troh hat Nyang Maha Esa. Yoh nyan Aminah lé bagaih muwoe seumangat. Hana susah Aminah. Pakon Aminah hana susah, lam tiep-tiep buleuen na soe peuingat. Aminah gata bék susah, Aminah gata bék gundah. Treun roh Nabi Adam, Aminah gata bék susah. Nyang gata kandong nyan adalah nabi akhé zameun. Hana susah Aminah. Idéh susah deh pakon, kadang-kadang nyang takandong barang rampasan susah. Watée lahé aneuk miet, ha tuho meuayah jih. Tekhém hi awak blang dalam. Peugah haba hi awak blang thot. Tupo nyoe. Tapi Aminah hana susah. Indah kehidupan Aminah dengan Abdullah. Buka, gisa lom keudeh lé ta. Ka lheueh bunoe geumeudoa. Putra geumeudoa ka lheueh geuwirid. Ka lheueh geuwirid bunoe peukheun jih. Geutanyoe peureulée beulahé aneuëk nyang saleh bunoe, aneuëk nyang leubeh dalam agama. Sehingga lakoe ka geutaubat. Nyang tapeugah phon bunoe, bék gadôh ata nyan. Ka lheueh geutaubat, ka lheueh geuibadah. Sehingga watée geumagun lé ureuëng inong, sabe-sabe geubaca, "Rabbi habli minas shalihin." Ilakoe gak keumawi, "Rabbi habli minas shalihin." Neubri, ya Allah, beu keu lôn aneuëk nyang saleh. Hamil ureuëng inong. Watée ka lahé aneuëk nyan, aneuëk nyang geuharab bunoe beujeuet keu aneuëk nyang saleh, aneuëk nyang leubeh dalam agama. Lahé aneuëk nyan. Geuazan. Lahé taazan. Azan pat teuh, pu lam punyueng uneuen, pu rot punyueng uneuen. Sabab nyan na dua, sabab ureuëng le muphom bunoe. Meunyoe ka lahé aneuëk geuyue azan lam punyueng uneuen, geuyue kamat lam punyueng wie. Nyang geupeugah kan meunan watée geupeugah lé gurée, watée lahé aneuëk miet geuyue azan blah punyueng uneuen, geuyue kamat blah punyueng wie. Nyang beutôi tan. Sabab jih iéleumé fikah teungku luwah. Iéleumé fikah nyoe maté teumpat tabeuet habéh. Contoh tapeugah, meuseu meunoe tapeugah. Nyoe contoh. Hinoe di blang dalam watée pesta biasa keu khauri geutagun gulée boh pisang. Contoh. Keubeutulan hana boh pisang geutagun bak pisang. Hideh hi blang dot biasa keu gulée boh panah. Keubeutulan hana boh panah, na reuncana tagun bak panah. Lôn kucok contoh hideh di blang dalam, awaknyan hana boh hideh gun bak. Meunyoe lagée nyan huköm reuloh. Geuyue azan blah punyueng uneuen, geuyue kamat blah punyueng wie, keu lam punyueng. Ladôm lakoe salah jiazan. Ban lahé aneuk, ka lahé aneuk, geukheun lé ayah tuan. Ho abang, tatamong dalam, sinyak ka lahé. Tamong lakoe. Abang, aneuk phon. Azan aneuk. Azan Abu, azan. Azan Abu, azan. Jinoe Abu, kon suboh, enteuk, jinoe, jinoe. Hai si hantom meudeungoe pih. Watée azan barokon itôb punyueng bak keudè kupi duek. Pat lahé aneuk iyue azan. Telepon ngon. Phon bak geuh. Nyoe ka bang nyoe bak galon kuak bumi. Kawoe keunoe blang dalam dah. Peue na bang? Aneuk miet ka lahé. Maneuk droe lahé urusan ngon lôn bang. Keu ka azan dia. Keu na droeneuh bang, bèk kapeugah nyan, kana kudoa. Kupeurunoe mantong bang. Kiban. Allahu Akbar dua goe. Oleh asyhadu an la ilaha illallah dua goe. Wih, dua goe, dua goe ju. Na peue neukheun ju dua goe ju. Padahai ku azan, na azan blah uneuen, rot punyueng. Meunan. Oleh nyan neukamat blah wie. Cuba aneuk miet, mé keunoe. Ya azan jih. Teuntang punyueng, u dalam punyueng musoh. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ho, maté aneuk miet. Heuak jantong. Kan meunan nyang geuyue. Biasa mantong. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Biasa. Ka lheueh taazan blah punyueng uneuen, takamat blah punyueng wie. Ho tamé lom, pasoe lam ayôn. Inoe peue kheun mak? Nyang kamoe deh ayôn. Inoe peue kheun? Ayôn. Ayôn. Ayôn kan? Sabab meunoe na bahasa Aceh Utara ngon bahasa inoe na jiôh beda kalon. Na kudakwah daerah Pidie blah deh jalan, daerah peue kheun, daerah Grong-Grong u dalam keudeh. Ideh hanjeuet kheun bheb. I kamoe bheb ata nyoe di Aceh Utara, ho nyang meujak bheb meukheun. Nyoe ata nyoe, i kamoe bheb ideh meukheun Aceh Utara. Watée kudakwah daerah nyang keudeh lam, watée kukheun bheb beungéh ureueng inong. Watée kutreun geupeugah lé panitia, "Teungku, keu bèk neukheun bheb lé." Pakon? I kamoe nyan bahasa kamoe Aceh Utara bheb. Aneuk miet éh na ulée bheb ikheun. Keu hinoe keu meunan. Inoe beurani. Nyang keujeuet meunyoe bak kamoe deh watée peuéh aneuk miet u dalam lam ayôn, hideh ayôn nyoe, nyang jih-jih meunoe. Hinoe peue kheun? Ayôn. Nyan watée cok aneuk miet tapeuéh lam ayôn, tujuan aneuk nyan beujeuet keu aneuk nyang saleh, aneuk nyang leubeh dalam agama. Peue atra tabaca, seulaweuet. Contoh bak Rasulullah. Lahé Nabi geutanyoe geucok lé Abdul Muttalib. Ho geumé geujak peutawaf keulileng Ka'bah. Peue atra geubaca? Shalla alaikallahu ya Adnani. Ya Mustafa ya Safwatar Rahmani. Alhamdulillahilladzi a'tani hadzal ghulamat thayyibal ardani. Geutanyoe watée lahé aneuk miet uroe nyoe cok lam ayôn seulaweuet. Contoh. Mat bak ayôn. Salatullah, salamullah, ala Taha Rasulillah. Salatullah, salamullah, ala Yasin Habibillah. Seulaweuet. Teungku. Ilôn nyang na kukheun teungku lagu dike awak nyoe, dike aneuk miet gampông, kudeungoe-deungoe kukheun-kheun laju. Jeuet. Asai beugöt. Syukur dan puja keu sidroe Tuhan, seulaweut sajan keu Rasulullah. Lahirkan Nabi malam seulanyang Rabiul Awal tanggal 12. Lahirkan Nabi malam seulanyang Rabiul Awal tanggal 12. Allahu khaliquna, Allah razikuna, Allah khaliquna, Allah razikuna, Allahu khaliquna, Allah razikuna, Allah khaliquna, Allah razikuna. BH bah. Nah. Seulaweuet bék tuwoe. Geuwoe lakoe poh 3 malam, geukheun lakoe, geu-eu peurumoh hana ék-ék. Kan biasa mak tanyoe aneuk miet hék lé, hék lé meunan. Geuwoe lakoe poh 3 malam, geumeu'en chip bunoe keuh deh. Chip-chip bukoi mai. Geuwoe geumeu'en chip poh 3 malam, geututup pintoe. Dek, dek geukheun poh 3 malam kok idrom. Dek, adek. Poh 3 malam kok. Buka pintoe. Hana adek éh lom. Hana ku éh. Ka bunoe ka sinyak hana teungeut ku hék lôn kok teungeut. Badan kok kuweue rasa ku meusadeue sinyak jaga. Bu ka lheueh. Buka bunoe. Lôn hana ku éh. Buya éh keudeh. Man sinyak, bah lôn ayo. Man doa, kudoa. Hinoe mantong ku éh. Cok bantai di lakoe. Kok gak kai. Poh 3 malam kok. Cok bantai geupeu éh, na éh peurumoh. Dah sinyak keu lôn. Ha. Neubahayo, neujok peue nyang jeuet neukheun, neujok sinyak beuteungeut. Kok mumang kok. Éh. Meulayi teuk lakoe. Gata hai aneuk. Geungieng nyang ipeurumoh. Bang, nyan droeneuh. Bungong ban lahé, beuna tapike keu jasa poma ayah ngon poma. Bang, kucok ié. Cok, cok ié geujép tu tuan ni. Ha, gajép ié lé. Ka, oh na ka. Oh na ka. Ha, kali geujép ié. Geupah yue lah. Gata hai aneuk bungong ban lahé, seuni juak até ayah ngon bunda. Uroe ngon malam geudoda sabe, aneuk boh até sibi jéh mata, aneuk boh até sibi jéh mata. Tahe peurumoh gubli, mublek-blek di mata peurumoh. Bang, beurokon droen hana lagèe nyan. Ii, bang, lôn kok cinta ku. Keu lôn hana kuat peuleumah-peuleumah, nyang geuleuko. Bang, lanjut. Bang, lôn hana teungeut kulé, tapi ka seunang. Badan-badan ku puléh. Puléh memang, meunyoe lakoe lagèe nyan puléh. Bang, neuhayôn neujok lom, neueu sinyak pisang kapah. Basah boh jamok hai aneuk poma meulet-let, basah boh pijet hai intan poma meujaga. Uroe ngon malam geupapah geuratéb-ratéb, sinyak beujipét lam ayôn poma meudoda. Han teungeut mata meujaga bak tieb-tieb lawét, tuboh nyang sakét di poma hana geukira, sayang-sayang keu gata. Gata hai aneuk bungong ban lahé, seuni jok até ayah ngon bunda. Uroe ngon malam geudoe dan sabe, aneuk boh até sibi jéh mata, aneuk boh até sibi jéh mata. Na seunang neumak meunyoe na lakoe lagèe nyan. Nyang keu boga. Watèe aneuk nyan, aneuk nyang taprogram bunoe beujeuet keu aneuk nyang saleh, aneuk nyang leubeh dalam agama, nyoe ka na reutak ie keu lôn, meuseu. Ka na umu 6 thon. Ho tamé? Beungoh bak sikula. Iwoe sikula seupôt ho tamé? Bak beuet. Mé bak teungku, nak geutanom ileumèe agama. Nyan meunyoe ayah hana muphom. Ayah umpama hana geutu'oh ileumèe agama, peukheun ileumèe agama, padahai nyang wajéb bi ileumèe keu aneuk adalah ayah. Halo? Nyang wajéb bi ileumèe keu aneuk adalah ayah, nyang wajéb bi ileumèe keu peurumoh adalah lakoe. Di saat ayah uroe nyoe hana mampu geubi ileumèe keu aneuk, di saat lakoe uroe nyoe hana mampu geubi ileumèe keu peurumoh, mita ureueng gaji teungku yue peubeuet aneuk ngon peurumoh. Gaji, hei, gaji. Ka meunan-meunan. Nyang wajéb bi ileumèe keu aneuk, kuulang sigoe teuk, nyang wajéb bi ileumèe keu aneuk adalah ayah. Nyang wajéb bi ileumèe keu peurumoh adalah lakoe. Di saat lakoe hana mampu geubi ileumèe keu peurumoh, di saat ayah hana mampu geubi ileumèe keu aneuk, mita teungku, gaji teungku, yue peubeuet peurumoh ngon aneuk. Meuhan han glah geutanyoe ngon Allah Taala. Han glah ngon. Teungku uroe nyoe na geucok péng geuseumeubeuet? Ci jaweueb that. Hai mak, na geucok péng lé teungku geupeubeuet aneuk droeneuh? Paleng-paleng geulakèe péng listrik. Nyan pih meupèp-pèp ma siuroe seupôt. Nyan hana talakèe gaji teungku. Ilôn nyoe buet lé deh lôn peubeuet aneuk miet reutak nyoe hai untuk tes keusabaran. Tes keusabaran reutak aneuk miet nyoe tapeubeuet. Tes keusabaran, lewat ngon aneuk miet nyoe. Meunyoe nyoe model ka lewat ngon ureueng chik hana urusan. Tapi sidroe ku le hana lewat ngon aneuk miet. Nyoe reutak nyoe ikeue, sabab 'oh jak beuet hai mak, 'oh jak beuet aneuk droeneuh, kana kai droe mantong imè u balè. Ka. Akai yah. Akai Abu Syik, itreun bak jih u balè imè. I teungku sidroe jong balè aneuk miet 16, 18. Neuci bayangkan dah. Nyang wajéb bak droeneuh, neubaji, neugaji ureueng seumeubeuet, tapi hana geulakèe gaji. Geulakèe péng minyeuk. Meupèp-pèp droeneuh sigoe minggu, teungku ka geupeugöt proyek di balè. Ék leubo neuh. Teunak teungku lom bak keudè kupi. Peurumoh geupeubeuet lé teungku. Aneuk geupeubeuet lé teungku tanpa geulakèe gaji lé teungku. Beudah lakoe teunak teungku bak keudè kupi. Na paléh manusia? Ei, na paléh? Paléh lah. Nyang wajéb lakoe, nyang wajéb ayah, teungku hana geulakèe gaji mak. Ija aneuk miet jong balè keudeh, i kamoe hanjeuet meucukéh bacut pih, sabab na beurlaku uroe nyoe meulanggar HAM. I teungku uroe nyoe hana geudong peubeuet aneuk miet, 'oh icok meuseu ka kabuet. Ka igrob ikheun ngon teungku, ipat ka igrob-grob teungku. Paleng-paleng i teungku sira geupajoh bu pingan bak jaroe. Geujak dari rumoh balè. Hei! Hei! Pingan bak jaroe geudeungoe pajoh bu. Nyoe kan basa ingko. Kheun teungku. Nyoe balè. Bèk kam paké, bèk kam grob-grob pajoh bu dua noe. Kheun teungku. Pingan bak jaroe. Trok balè kheun lé aneuk miet. Teungku, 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 nyan eungkôt masen ka teugeulang bak teungoh. Icok tindakan i teungku sigoe tuam geusôk. Hana keunong geugeureutak, oh noe pré ngon idong. Geuteupeue i teungku, meunyoe troh, game aneuk miet. Hana geupeutroh i teungku, geugeureutak. Aneuk miet malée, woi peugah bak ayah. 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 Bu. Geusôk i teungku. Ubé raya basongku. Padahai bunoe hana troh, geugeureutak i teungku bék biasa. Geugeureutak hana troh. Aneuk miet malée sabab ikeulingoe ni. Hore, hore keulingoe. Malée aneuk miet. Ilôn han kupeugah lé keunan. Han kupeugah lé. Ayah, geusôk i teungku, han kupeugah lé. Geusôk aneuk, geusôk ayah, geusôk. Ayah ureueng 87. Meuteu'oh na selek bu saja nyoe. Bah lheueh geutreun meutai geumpang lam gunong jih, di gak meunoe selek bu 2 thon, geutreun keunoe gak geureutak teungku icong balée. Sabab geupike teungku hana jeuet teupeu. Geujak aju gobnyan geudong icong balée. Teungku, treun keunoe that. Meunyoe teungku ureueng tuha oke lah, tungkat geumat kusuek keudeh. Geutreun icong balée. Oh, bah. Keupeue neusôh sinyak lôn? Hana kusôh, bah. Ipeugah peue neusôh? Ipeugah kusôh, tapi hana, bah. Droeneuh bék macam-macam. Hana, bang, inoe simacam ngon seumeubeuet, bah. Kan na neubi bu keu aneuk lôn, kan na neubi bu, nyan ileumèe nyang ka geubi, hana deuh lé pap nyan. Meunyoe bak teungku darah hana peugön darah, treun meunan, ka ai, darah. Meuseubab droe ku kujak. Teungku neutreun keunoe, Ustaz. Ikei kan kutreun mak beucong, kugrôp. Putra, bah. Meunyoe kira-kira ngon aneuk droe masalah, masalah dua, con miet puwoe rumoh, krut ôk, boh gumok, pasok pasat. Kon mudah seumeubeuet nyan. Nyan mak singoh di saat aneuk geutanyoe singoh ka jak beuet, arah beugöt. Beungoh jak bak sikula seupôt jak beuet. Tamat SD tanyong bak aneuk. Neuk. Lôn baroe jih aneuk, oh, kumeudoa ngon abu keu aneuk, kumeudoa beulahé aneuk nyang saleh. Na ureueng meudoa bak kuwoe, watèe kuwoe bak Allah aneuk meudoa. Uroe nyoe ka lahé kah aneuk. Aneuk, ka jak u dayah keudeh kah aneuk. Mak. Lôn mak meunyoe tamat SD mak kusambong SMP lé saat. Óh lheueh SMP mak lôn kujak u dayah, tapi bèk toe mak. Dayah toe aneuk. Lôn mak Labuhan Haji, hana masalah aneuk. U Labuhan Haji, u Madinah pih jeuet kajak. Hana ubu aneuk. Nyang penting kah keu beuet aneuk meudoa. Nyan nyang kuharap aneuk. Göt. Tamat SMP aneuk bunoe ijak u dayah. Pat ibeuet Labuhan Haji. 15 thon ibeuet Labuhan Haji, 20 thon ibeuet Labuhan Haji, iwoe keunoe ipeudong dayah. 15 thon ibeuet Labuhan Haji, 20 thon ibeuet Labuhan Haji, meuninggai ureueng chik jih daimu. Jih meudoa keu ureueng chik. Itanyoe uroe nyoe mak ya watèe tajok aneuk u dayah ya takot hana masa depan. Takot hana peue ipajoh pulang mi piya lé-lé ureueng sampai rumoh bèk kajok aneuk u dayah singoh hana peue ipajoh. Meunyoe na doa neujoh na seudeukah, meunyoe hana tan, leubo. Ureueng meunyoe na aneuk lam dayah, ma ngon yah tamong syeuruga. Nyoe ingat haba lôn. Na aneuk lam dayah, na ibeuet aneuk lam dayah, boh i Blang Bladeh, boh i Mudi, boh i Lhok Nibong, boh Labuhan Haji, teuseurah. Na aneuk tinggai lam dayah meu-15 thon, nyan ma ngon yah asoe syeuruga. Nyan nyang peutimang ureueng chik, nyang peutamong ureueng chik singoh dalam syeuruga. Itanyoe uroe nyoe watèe lahé aneuk piléh. Bak lahé aneuk meusti putéh kunéng raya panyang aneuk miet. Kheun bak abu, "Ayah, aneuk tanyoe kok gron. Man, polisi." Keu polisi hawa geuh. Hana masalah meunyoe polisi taat keu Allah Taala. Ipatéh haba Rasulullah, ipatéh ya keu ulama, segala macam ipeubuet, hana masalah. Nyoe polisi saboh macam. Prip. Ka lewat. Pikir. SIM. SIM. Sang-sang watèe deuek geutanyoe, Honda geutanyoe tayah jih bloe. Padahai damé kheun, "Pak, na SIM, Pak." Nyan geutanyoe, pampah péng-péng rukok-rukok tajok keu jih. "Na SIM, Pak." "Na, dek." "Peunten na, Pak?" "Peunten nyan bèk lheueh angén na." "Na, meuhana jeuet duek." Hai nyang lagèe nyan, nyang lagèe nyan. Ilôn keuluwarga lôn ramé peulisi ngon. Nyang lagèe nyan. Tapi alhamdulillah, peulisi Aceh le nyang gèt. Peulisi Aceh nyoe le nyang malém. Bèk neupiké droeneuh peulisi hana malém, peulisi na nyang malém. Bahkan peulisi uroe nyoe na nyang puasa Senin Hamèh, na nyang khutubah. Kan mandum. Kan mandum sisam. Kodim uroe nyoe i Lhokseumawe baca khutubah. Ilôn watèe kudeungoe jipeugah haba, "Uma, Kodim nyoe bèrèh goe." Na Kodim inoe. Ye khutubah. Pat taku. Tapi Kodim i Lhokseumawe ie khutubah. Suboh jak seumayang suboh bak Masjid Islamic Center Lhokseumawe. Imè aneuk buah hai. Ikheun lom meunyoe kon geutanyoe peuramè meuseujid, soe peuramè? Geutanyoe uroe nyoe jabatan si A sagai nyan Kodim keuh. Lahé aneuk keudua. Inong meusti. Nyoe keu perawat. Hana masalah. Tukang peulahé aneuk gob, hana uboh. Lahé nyang keulhèe. Juléng bacut. Nyoe u dayah kami. Nyang juléng juga oke. Hana bubuih, i kamoe mandum teurimong. Peue nyang juléng, nyang buta na. Hana masalah. Ibeudah Teungku Juléng nyan geujak beuet Labuhan Haji, hana soe meupeureumeun bak gampông. Yah ngon ma laloe ngon peulisi jih, yah ngon ma laloe ngon perawat jih, keu aneuk nyang juléng ipat Labuhan Haji meupéng hana geukirém. Meudeuh aneuk nyan hana rhoh saho pih. I Teungku Juléng nyan geujak tupah keumukoh keudroe geuh. Tapi hana beungéh keu ureuëng chik, geumeudoa lom, "Neupeuamphon ya Allah dosa ureuëng chik lôn, neupeuamphon ya Allah ureuëng chik lôn ka lheueh geupeulahé lôn ya Allah." Teungku Juléng ideh. Ima jinoe hana meugoe péng. Malém Teungku Juléng nyan geuwoe dari Labuhan Haji, geuwoe keu Peudong Dayah inoe Blang Dalam, ubé raya dayah. Seupôt cukôp jai namiet beuet. Na namiet beuet seupôt meu-500, meu-1000, meu-500, rot déh meu-200, rot noe meu-200. I Teungku Juléng geuduek bak teungoh. Aneuk miet miseue hai jeuet peugah bah. Geuduek Teungku Juléng. Watée aneuk miet jipeugah haba, kheun bak ngon, "Bèk kapeugah haba, ka eu mata teungku ho." Nyan peue keulebihan, peue keukurangan nyan? Keulebihan geubri lé Allah. Meunan mah. Nyan di saat aneuk geutanyoe ka beurhasil tadidik beureukat tawirid beurokon Rabbi habli minas sholihin. Aneuk uroe nyoe ka jak beuet jih ka malém, maté geutanyoe jih nyang daimu. Peulisi jih ho bunoe, iboh-boh péng lam amplop. Jih si untuk bagi. Jih si. Jih daimu. Jih lakée meu'ah. Tu aneuk nyang hana that geupakoe bunoe di Labuhan Haji. Geubalek Teungku Juléng keudéh u dayah, tiep lheueh seumayang sabe geumeudoa. Rabbighfirli. Kujuleng doa ilée. Wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Rabbighfirli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Nah. Di saat uroe nyoe aneuk geutanyoe ka berhasil, bangga teuma. Berhasil imé geutanyoe singoh ipasoe geutanyoe lam syeuruga, soe? Aneuk nyang na lam dayah. Nyang keu jeuet droeneuh mak uroe nyoe ka hana umpama aneuk nyang jeuet keu teungku, peukawen aneuk ngon teungku. Neutem mak peukawen aneuk ngon teungku. Tacong neuh. Tanyoe awak dayah, na ureueng dayah nyoe. Nyang mantong tinggai dayah, na ureueng dayah. Tanyoe ureueng lam pesantren uroe nyoe, memang watée teungoh tajak beuet adoe meutuwah hana yum teuh, teungoh tajak beuet hana yum. Pakon hana yum? Kareuna tanyoe kurab bak mieng. Sabab ureueng lam dayah wajéb meukurab. Ureueng nyang tinggai lam dayah mak wajéb meukurab. Kurab bacut sapo nyan meusti na. Ilôn baroe jéh watée Lhok Nibong. Bak teumpat almarhum, Allahummaghfir lahu warhamhu, abu di Lhok Nibong, kurab u Yueng Neun watée kujak meunoe kuphang. Biasa mantong sabab ingon pih lagée nyan. Dia meureumpok, "Hei, hei." Biasa mantong. Meukurab. Peue nyang taboh? Han puléh. Meusé ka puléh geutanyoe, taéh saboh bilék tujoh teuh, ingon hana puléh lom. Biasa na. Watée kira-kira nyoe karab pre puasa, nyan peue ubat kurab dayah. Pura tabloe, bloe watée nyan keunan éh cap 19. Kan saboh bloe. 29 boh, boh lam ayam. Boh ceupet mandum lam ayam. Óh lheueh kiban, jiduek sigoe saboh. Nyan watée lheueh jiduek hana payah yue beudôh, teubeudôh keudroe. Nah. Sabab geubri susah lé watée awai, geuneuk peuseunang ukeue lé Allah Taala ureueng lam dayah. Beureukat meunyoe tawoe meunan hana yum Teungku, pajan meuyum di saat ka taék khutubah sigoe-goe. Ka taseumeubeuet majeulis taklim sigoe. Nyan si kana ureueng tanyong, "Pajan Teungku?" Wah. Nam dua uroe kami, neujak u rumoh sigoe-goe, na kakak i rumoh, kakak i rumoh. Meunyoe dayah teuh memang hana yum ureueng. Di saat mak aneuk uroe nyoe ka na lam dayah, geutanyoe ka bahagia. Deungon lheueh tajok aneuk u dayah, ka beurhasil tadidik aneuk lam dayah. Geutanyoe ho tajak? Ha. I tanyoe ngon abu i mak mita gurée beuet. Tieb malam beuet. Hana tieb malam, lam sigoe minggu sigoe, jak beuet. Keupeue jak beuet? Watée umu Nabi 40 thon geuangkat jeuet keu rasul. Dikala Rasulullah memperjuangkan agama Islam dalam batas waktu 23 tahun. Bak watée Nabi Muhammad neuperjuangkan agama Islam, tiga modal yang beliau kedepankan. Yang pertama adalah iman. Keupeue iman? Iman adalah keyakinan, iman adalah kepercayaan. Tapatéh Allah Taala nyoe na walau han deuh takalon deungon dua mata teuh. Peue sabab Allah Taala han deuh takalon deungon dua mata? Karena Allah Taala hana meubeuntuk. Peue sabab Allah Taala han jeuet tamat ngon paleuet jaroe? Karena Allah Taala kon zat nyang baharu. Laisa kamitslihi syai'un, hana seurupa Allah Taala deungon sesuatu. Allah Taala na mukhalafatuhu lil hawadis. Hana saban Allah Taala deungon peuneujeuet, mustahil tapeugah saban. Han saban ureuëng peugah rumoh ngon rumoh. Keupeurcayaan, iman. Pat tameurunoe ata nyan keuh? Kiban cara geutanyoe uroe nyoe beumeuiman keu Allah Taala, beutapatéh Allah Taala? Kiban cara? Ha, geutanyoe uroe nyoe mita gurée. Mita gurée jak beuet. Karena modal yang kedua di kala Rasulullah memperjuangkan agama Islam, modal yang kedua yang beliau kedepankan adalah ilmu. Beuet. Bil ilmi hayatul Islam. Dengan ilmu agama, Islam akan hidup dan berkembang. Kan berkembang Islam dengan ekonomi, kan berkembang Islam dengan kemajuan-kemajuan. Tetapi yang dipeugah lé Nabi, tok, dengan ilmu agama, Islam akan hidup dan berkembang. Ngon ileumé, ya, Mak. Jak bak gurée meurunoe Fatihah, buruh. Jak bak gurée meurunoe Samadiyah, buruh. Uroe nyoe Samadiyah tadeungoe i gampông. Weueh. Geukheun lé Teungku Imum, ka siap? Barokok mandum nak tameudoa nyoe keu pulan bin pulen, seumoga peutroh pulan pulen. Jangan takut-takut. Mulai deh. Astaghfirullahaladzim min kulli dzambil adzim, awwala wal akhira wa dahira wa batina, ya Rafu ya Rahim. Weueh. Bèk meunan. Beurôh. Nyang keujeuet almarhum Abu Lhoksukon, Abu Sulaiman Lhoksukon. Na tom neudeungoe mak Abu Sulaiman Lhoksukon? Abu Sulaiman Lhoksukon jameun geujak beuet bak Abu Krueng Kalé. Abu Krueng Kalé nyan gurèe Abuya Hamka Wali. Abu Lhoksukon, Abu Sulaiman Lhoksukon han geubi Samadiyah ureueng seumarangan. Jameun, geutéh lé Abu. Bai jak bak Abu, "Abu, nyoe ureueng nyoe geuneuk Samadiyah." "Pat?" "Bak rumoh pulan bin pulen." "Soe-soe jak?" Teuh lé Abu. "Mandum Abu jamaah." "Na roh ibaca?" "Roh Abu." "Jeuet kutéh." Ma meunyoe tatéh geutéh lé Abu, ka lhèe tinggai ureueng. Nyan Abu Lhoksukon. Astaghfirullahalazim. Ta ipoh ghen ateueh baréh. Ta. Astaghfirullahalazim. Kon ta ipoh wèe, kon tau. Astaghfirullahalazim. Meunan cit watèe takalon di meulasah, di meuseujid watèe ka seupôt. Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. Geucok mic deungku. Ilahana ya Rabbana. Subhanallah. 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 Seupôt ileumèe. Nyoe karab umum nyoe. Padahai watèe tabaca Subhanallah, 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 Subhanallah. Meunan. Meunan tiep watèe rukuk. Watèe rukuk na bukan baca, "Subhana rabbiyal azimi." Subha, subha. Kon subaha. Allahu Akbar. Subhana rabbiyal. Kon, kon, kon. Subhana rabbiyal azimi wa bihamdi. Subhana rabbiyal azimi wa bihamdi. Nyoe ku beuhati-hati. Ma meunyoe na tamita teungku raya, tajak bak teungku tiak beuet meusi. Geutanyong lé teungku, "Malam nyoe peue teuma beuet?" "Malam nyoe teungku neupeurunoe Samadiyah, bro. Malam nyoe teungku neumeurunoe Fatihah, bro." Meurunoe Fatihah. Meurunoe Samadiyah. Walau dalam dalam 3 minggu sigoe tajak beuet. Geutanyoe lakoe meunyoe na tabeuet tatu'oh peutimang peurumoh. Ileumèe peutimang peurumoh Teungku geupeugah lam kitab hinan. Na kitab khusus cara peutimang peurumoh. Geutanyoe lakoe bèk embong. Bèk mentang-mentang geutanyoe lakoe, dumban jeuet peugah peurumoh. Hase Teungku ka meunan geuyue lam agama, hase. Beuthat geutanyoe peumimpin. Meuseu hawa teuh, lé hawa teuh kupi sigaga tawoe rumoh, takheun bak peurumoh, "Hoi, ho teuh, keunoe. Sôk bajèe putéh. Nyang ét sapai." Bang keupeue? Sôk. Bajèe dalam warna oranye bacut. Sôk. Lôn lakoe keuh. Na keudeungoe Teungku Yusri peugah, wajéb taat keu lakoe. Sôk. Icok jilbab besok. Besok jilbab. Bolip. Luweue. Legging. Bang, pakon droeneuh bang waras, bang? Lôn waras, sôk. Na kadeungoe, wajéb taat keu lakoe. Seunang lôn, ridha Allah Taala. Ridha Allah Taala, bagaih tamong syeuruga. Bagaih sôk. Rupa jih lheueh dawa bak keudè kupi bunoe ngon ureueng agam. Oh, hari nyan kah meuta doa meuta. Bajèe raya meudrep, drep, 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 drep. Ijah lakoe. Sôk! Sôk laju. Geupeuduek likot anda meugak puet deh. Geusengaja asai troh bak ngon. Tet, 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 geuklakson. Hei! Nyang peureulèe peugah, nyan di saat lagèe nyan geuyue lakoe, ureueng inong na wajéb taat keu lakoe? Hana. Nyan hana wajéb taat keu lakoe. Pakon? Karena itu adalah maksiat. Nyan lakoe. Bèk mentang-mentang di lakoe jeuet meurangkahong ureueng inong. Hanjeuet. Lam agama ureueng inong yue sikat igoe watèe éh. Tanyoe agam sikat igoe ni. Nyoe bak mentang-mentang di lakoe jeuet ju ureueng inong meunan-meunan. Ka sikat igoe, ka sikat. Na kadeungoe dakwah bunoe, ka sikat. Tanyoe lakoe sikat sit, thèb bèe babah tanyoe ngon bèe babah ureueng inong. Hei. Tanyoe lakoe ureueng meurukok. Nafah bèe rukok. Lagèe bèe bui. Ilôn watèe kupeugah meunan lôn ureueng meurukok, ilôn rukok hai kubah. Nyoe reuncana mita kèh nyang rayeuk nyang bèk payah bloe-bloe laén keunan. Reuncana hana piôh rukok. Hai kubah. Ikheun lé dokto watèe lam mulod nyang ka lheueh, keunong radang lôn mirah nyoe gara-gara hana pri-pri malam jak, keunong radang. Radang tenggorokan mirah di dalam. Ikheun lé dokto, "Teungku, meunyoe kutham rukok ka han patéh, ha?" Teungku pajoh boh tomat mantong. Watèe éh Teungku pajoh boh tomat dua boh, beudôh éh dua boh. Boh tomat nyan Teungku na racôn, tapi le racôn nyang ipoh lé boh tomat. Pajoh nyan, pajoh. Nyan mak meunyoe peureulèe langsing pajoh boh tomat, tapi meunyoe keunong lambung bèk pajoh, karena nyan masam. Pajoh bèk pajoh ngon sira, bèk pajoh ngon blender, meunan. Rhah laju meunan pajoh. Na ngon ipajoh iteubiet maksud. Nyan ditreun asoe tanyoe mak. Rot langsing lom teungoh watèe neujak. Nah, meunan. Buka, nyang peureulèe kupeugah, tanyoe war ureueng agam meurukok, khieng geutanyoe bèk nafah. Lam agama ureueng inong watèe di saat ureueng inong geuneuk ibadah. Watèe geukheun ibadah muphom mak kan? Di saat ureueng inong geuneuk ibadah deungon suami, peurumoh suami istri dineuk lakukan ibadah, muphom kan? Hanjeuet kupalo, hana mie empat ikeue. Iban cara tapeugah. Di saat suami istri ingin melakukan ibadah dalam agama, geuyue beusuci lé, beugleh mandum, oi, beugleh. Ureueng inong beugleh, ureueng agam beugleh. Keupeue gleh? Nak carông aneuk miet watèe lahé. Wangi geuyue. Pakon? Karena Nabi watèe lahé dalam keadaan wangi. Lahé Nabi bèk wangi. Geuék Abdul Muthalib, maken toe maken bèk wangi, patah bèk wangi, hireuen geuh. Padahai Nabi ka lahé. Troh keunan teukeujot Abdul Muthalib. Pakon teukeujot? Karena watèe lahé Abu Lahab leupah keu nyang bèk. Geutanyoe geuyue lam agama beuwangi. Di saat suami istri ingin melakukan ibadah, beuwangi. Keupeue? Lahé aneuk miet nak carông, Nabi carông, cerdik. Droeneuh mak kan? Kalon keunoe. Sigohlom meuteumanyong. Hai sigohlom ibadah. Sigohlom ibadah mak, peusuci lé. Peukheun ya, peugleh, peugleh lé. Peugleh lé. Mandum, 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 mandum. Oi, mandum. Peuwangi, nyan agama geuyue. Di saat nyan neupeubuet geutuléh pahala lé malaikat. Tuléh pahala lé malaikat. Kebaikan, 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 kebaikan geutuléh. Cok beudak boh. Kalon keunoe. Boh beudak. Watèe neuboh beudak neumeuseulaweuet. Keupeue seulaweuet? Seulaweuet hai mak untuk membangkitkan kebahagiaan. Bèk tapeugah pula. Seulaweuet geupeuamphon dosa, seulaweuet geupeutroh cita-cita, ngon seulaweuet nyoe kontak ngon Rasulullah. Brat keulebihan seulaweuet. Watèe boh beudak seulaweuet. Kalon, duek ikeue toilet. Oh, ikeue tualet, tualet. Cok beudak, boh. Kalon keunoe. Salatullah, salamullah, ala Taha Rasulillah. Salatullah, salamullah, ala Yasin Habibillah. Tawassalna bi bismillah wa bil hadi Rasulillah wa kulli mujahidin lillah bi ahlil badri ya Allah. Nah. Oleh cok lip boh, lip. Muah. Oh, lip boh, lip peugah meunoe. Muah. Keupeue peugah meunan nak saré lip? Pane eu Teungku, i rumoh. Watèe peugah meunan kutanyong, teungoh iduek ipeugah, muah, muah. Hai, peue peugah meunan? Nak saré lip hai Teungku, nyoe cit. Nah. Ka lheueh lagèe nyan, peurumoh ka wangi, tinggai lakoe. Pulang meutanyoe tajak bak dakwah. Bak dakwah na tapajoh ranub, tapajoh boh piôh. Ka meusapak boh ranub ngon boh piôh lam babah. Watèe woe sikat igoe. Oi, sikat igoe. Ureueng inong han geujeuet peugah. Hei, ureueng inong han geujeuet peugah. Kadang-kadang ureueng inong watèe keuneuk peugah han geujeuet neukluek. Meusti geukheun lé ureueng inong, "Ngon keuh mé apa no?" Meusti. Peue neukheun ka peugah nyan kubloh keuneuk. Ka nyan, mak. Hei, ka nyan. Nyoe, nyoe, nyoe. Jak nyoe sikat igoe-igoe lé, sikat igoe-igoe lé. Óh lheueh sikat igoe peugah meunoe, hai. Ha. Cicôm, bubèh. Teumbèe bui. Óh lheueh sikat igoe com bèe keutiek bubèh, oi. Ureueng inong han geujeuet peugah, nyoe geuyue lam agama com bèe keutiek, na bèe keubeuh. Ma meunyoe meubèe kiban cara Teungku, imeukak han sapeue lé ka jula malam. Baygon kana i rumoh ngon semprot-semprot bak jamok. Nyan laju prèt lam keutiek, prèt, prèt. Asai wangi. Nyan watèe lakoe ka wangi, peurumoh ka wangi, geutuléh lé malaikat kebaikan, kebaikan, kebaikan dalam melakukan ibadah suami istri. Malam nyoe peue malam? Hana. Aneuk miet hana jiteupeue jih. Jih nyang na ibadah nyan malam Senin, nyang sunat malam Senin, malam Hamèh, malam Jumat. Na ka teupeue neuh? Hana na. Malam nyoe off. Hana. Iji nyang watèe geutham lé agama bèk, bèk, sabab pakon? Na hikmah. Peugah. Nyan. Nyan pat geupeugah, bak rumoh beuet geupeugah, kon bak keudè kupi. Bak rumoh beuet geupeugah lé teungku, nyan meunoe, meunoe, meunoe tanyoe, ngon peurumoh teuh lagèe nyoe. Sidroe lakoe hana geuwoe-woe, nafakah batén, nafakah lahé, lahé batén tan. Hana geuwoe-woe, na desya geuh? Peurumoh hana geupeugah sapeue, pih bak peurumoh hana geupeugah sapeue, ijih hana iwoe. Nafakah hana lahé batén tan, na desya ngon peurumoh. Leubeh. Di peurumoh pih umpama lakoe hawa keuneuk ibadah. Si lakoe keuneuk ibadah, isi peurumoh. Na desya peurumoh. Desya. Sabab na peurumoh lagèe nyan, peugah hai tanyoe ramé ngon, geupeugah lakoe, "Kiban cara, keuneutrom keudeh." Jeulamé kali tajok jameun segala macam. Nyan jak sam-sam neutrom keudeh. Jeuet trom, hanjeuet. Peugah, peugah, peugah. Lam rumoh tangga nyoe asai gèt, gèt. Nyang penting musyawarah perasaan, teurimong saran, terbuka di segala bidang, insya Allah gèt. Idroeneuh mak malam nyoe kubi wirid. Meuseulakoe umpama jareueng geuwoe rumoh ataupun asai malam salah geuwoe rumoh. Wirid. Ngon peue kuwirid teungku? Ngon seulaweuet. Cok ie aqua saboh, ie aqua. Nyoe bèk peugah-peugah bak lakoe nyan tu. Cok ie aqua saboh baca seulaweuet. Karena kelebihan seulaweuet hai mak hai, ilôn bak Abu Kuta lôn cok tarekat. Bak Abu Kuta kucok tarekat seulaweuet. Saboh malam lôn éh dayah Darul Munawarah Kuta Krueng. Karena ka jula troh keunan hai bi meurumpok lé. Karena ka teulat, ka poh 2. Singoh neuéh inoe jeuet teungku singoh meurumpok ngon Abu Kuta ban beungoh jamé gohlom na duek di singoh. Sira kuurot-urot Abu, sira kuurot, kutanyong bak Abu. Abu. Nyoe. Darah sering tinggi, Abu. Nyoe. Beungéh bagah, Abu. Nyoe. Abu peuijazah wirid keu lôn, ngon wirid nyan Abu beumanfaat donya ngon akhirat. Nyoe. Geuduek. Watèe ka geuduek trép meunoe, mak, taneuk pugoe han tajeuet meunoe. Meutahôi han tajeuet. Di aneuk miet geulasa nyang ban-ban beuet u Kuta Krueng. Baik eu Abu teuka geuduek meunoe. Nyan jerigen ie sapo-sapo bak jaroe aneuk miet. Aneuk miet geulasa tu. Ijak aju bak Abu, geutiep ideh guru, "Kajak aju, kulah-kulah keudeh kamé bak Abu. Meuhana kamu ulang, ha malém kah hai deungoe lé aneuk miet." Mé aju saboh jerigen keudeh bak Abu, jak duek aju, trok bak Abu hana geudeh. Baik eu Abu deungoe geuduek meunoe. Ipugoe jih. Iteuh han tajeuet meunoe. Bak bahô igok-gok. Abu. Abu. Geubeudôh lé Abu. Nyoe. Nyoe batèe incin nyoe jeuet pakèk Abu. Ipugoe Abu batèe incin iteuh. Aneuk miet. Geu-eu lé Abu. Oh, meunyo hana laén ka jeuet nyan. Geutanyoe hana jeuet buka. Abu peuijazah wirid keu lôn ngon wirid nyan beumanfaat donya akhirat. Geujaweueb lé Abu, seulaweuet beuleu dulu. Nyoe jawaban Abu. Dum na le Abu. Simalam siribée. Nyang ék lom hana Abu. Ha ék simalam siribée, siuroe simalam siribée. Ha ék siuroe simalam siribée, lam tieb-tieb uroe beuna seulaweuet, bèk-bèk ék. Nyang namun seulaweuet, bèk keubah. Nyoe kheun Abu. Beuneuteupeu hai Teungku, ngon seulaweuet nyan geupeuamphon desya, ngon seulaweuet nyan geupeutroh cita-cita, ngon seulaweuet nyan geuthèe lé Rasulullah. Hayeue seulaweuet. Meunyoe meunan Abu peuijazah. Geupeuijazah. Malam nyoe lôn peugah bak ureuëng droeneuh cara meuseulaweuet. Meuseumak lakoe neuh salah geuwoe sabe malam, salah geuwoe. Reuh meuwoe rumoh laén. Cok aqua rajah. Phon-phon neubuka seulaweuet ngon seulaweuet lam seumayang. Sigohlom neurajah. Mat ie aqua. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد، كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد، كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، في العالمين إنك حميد مجيد. Bèk lé pruh. Aqua teutap mat. Bi saleuem keu Rasulullah. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. Preh siat ukoran geuseuôt saleuem lé Nabi. Nyang geuturi soe bi saleuem. Nyoe keuleubehan seulaweuet tapeugah. Oh, Rabi'ah, Blang Dalam. Geuturi lé Rasulullah. Ka lheueh tabi saleuem, السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. Preh lé siat ukoran geuseuôt saleuem. Óh lheueh nyan barô meudoa. Ya Allah, ya Rabbi, ya Ilahi. Neubri ya Allah ngon beureukat lôn meuseulaweuet keu Rasulullah. Lakoe lôn ya Allah bèk salah-salah geuwoe malam ya Allah. Beugeuteupat rumoh ya Allah. Kok sayang ku lakoe nyan ya Allah, adak itam beuitam keudeh. Boneng beuboneng keudeh. Hana peue-peue ya Allah. Kok sayang keu lakoe nyan ya Allah, kok sayang. Nyan buka teuk ngon seulaweuet. Bèk-bèk ék. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. Ka tiga. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. Ka dua. Beuna tujoh goe. Asai ka troh tujoh goe, cok tôp. Tôp. Peuduek, bèk neupeuduek bak bah pintoe, geupike lakoe ie rhah ié. Hinan peuduek, u dalam som bacut. Óh lheueh nyan singoh malam singoh peubuet lom beuna tujoh goe. Tujoh goe, tujoh goe, tujoh malam. Keupeue tujoh goe? Kareuna lam tujoh uroe nyan na uroe lahé lakoe siuroe. Kana tujoh goe bi keu lakoe. Kon neujak bi ban plôk aqua meunan, neujieb ie nyoe ie ka lheueh kurajah ngon seulaweuet. Nyan geutampa neuh. Boh aju lam ie le nyan beujieb-jieb mandum. Ék patéh Teungku. Ipat i gampông lôn ka lheueh geupeulaku sidroe. Óh lheueh geupeulaku hai Abu susah. Pakon susah? Lakoe hana geujak saho piléh. Susah geuh. Geutelepon, "Hai Teungku, kiban cara?" "Hai, peue kiban cara?" Hana geuteubiet-teubiet i rumoh. "Man kiban cara kupeugah ma?" "Kan paih that meunan, kon Teungku, taseumeurah gak nyang sampéng geuduek." "Man peue masalah gak nyang sampéng, yue peucuco bak nyan." "Kon Teungku, watèe tamagun pih minta-minta Teungku, nyan teungoh tamagun geujak ka cukéh lé aneuk miet likot." Nyan ban ka. Nyan kan jeuet taseutèl keudroe, nyang peunteng bèk salah geuwoe, nyang beugeuwoe. Baca seulaweuet. Neuboh aju nyang ie le. Bèk jak bak dukon. Nyan ban lakoe hana geuwoe ka jak bak dukon. Iki dukon peubuet keunoe. Lakoe lôn hana geuwoe. Patéh hana ku Allah, sapeue hana kujok. Susah ku, hana ku Allah, maka kujak bak droeneuh. Itu dukun. Keunoe lom, keunoe lom, si dukun. Inoe duek beugöt. Ata kawen lom ngon jih. Teuka ilôn beureujeih hanjeuet bak ma teuh. Balah dendam dukun. Imat bak ulèe dukun. Duek keunoe. Ngon nyawa apté. Nyoe kèe ka troh. Ka troh. Iblih taeun syedara laôt tu. Ipeugah bak ureueng kan nyan, aulia troh. Aulia peubuet lam broh. Nyoe kèe ka troh. Aulia, eh? Geutanyoe sabab meunoe, gui peungeut, ipeungeut lé jén, ipeungeut. Beudôh ureueng gak meunoe seulét, wah, ijok doa lé ureueng. Nyoe doa Raja Kuntu. Nah, lebat na Raja Rimba, Raja Kuntu, Raja Namgroe, Raja Tampuk, Raja Pulo, mere Raja 12. Hana kudupu-dupu dua raja tu. Nah, apai doa nyan? Watèe ka imeulhö, nyoe ka troh Syekh Abdul Qadir Jailani. Hinoe pih peugah syekh, ideh peugah syekh, nyan dah syekh lé. Jih ka itamong ipak, kan bruk-bruk, kan bruk-bruk, kan bruk-bruk, ka lagèe bue nyang ka bruk-bruk. Rot nyoe pih kan bruk-bruk, bruk ka lagèe bue. Nyoe syekh ka troh. Rot deh pih syekh. Syekh Abdul Qadir Jailani. Peubuet lam broh. Meuiek hana gleh darah. Syekh Abdul Qadir Jailani nyan Sultanul Aulia, raja pendekar, raja ulama, raja aulia geuh. Nah. Geutanyoe mak ngon seulaweuet mantong, seulaweuet nyan anti sihé. Ci neupeubiasa seulaweuet mak, ilong sabab ka lheueh keujadian, ilong mak aneuk limong ka, karab nam geubri lé Allah. Nyoe barô limong, insya Allah karab nam. Bak ilong kumeudoa beuna 12. Mai sidroe. Man bak 12 nyan, bak sidroe nyan mantong. Hék that mita laén lagèe nyan, watèe tajak bajèe ka lheueh utoe. Watèe tawoe ie ka lheueh tagun. Dan mita lagèe nyan, hana. Keujeuet bak 12 nyan, bak nyan mantong. Ilôn aneuk jinoe mak limong, nyang rayeuk Hidayah, leubeh dua Hidayah, inong. Beda sithon dua, lagèe kiban hom. Sa dua nyan beda sithon. Inong, inong. Nyan inong-inong nyan Hidayah. Leumboi lhèe agam, glah 5 SD. Nyan na meulingkeue thon. Leumboi peuet inong, glah 3 SD, nyan na meulingkeue thon. Leumboi limong jinoe, barô karab tika. Nyan agam, agam dua, inong lhèe. Nyang peureulèe keuneuk peugah, aneuk lôn Hidayah ukuran nyang rayeuk glah 2 SMP, nyang ubit glah 1 SMP. Dua Hidayah. Saboh uroe mak hana péng. Ngon kirém u dayah nyan hana péng watèe. Sabab nyan watèe hana, hana si. Adak ureueng kaya that, uroe nyoe jeuet cit bak ureueng kaya, na péng hana. Nyoe keuadaan uroe nyoe tadeng bak ureueng kaya, ta péng tak deungon mutang, hana péng. Nyoe keujadian ngon beureukat seulaweuet lôn peugah mak. Aneuk lam dayah dua. Geutelepon lé mi pimpinan dayah bak mak aneuk miet i rumoh. Geupeugah péng aneuk miet ka abéh, breuh hana. Péng 2000 teuk tinggai. Aneuk miet dua i dayah, breuh ka abéh. Malam nyoe geutelepon. Dua uroe aneuk miet ka abéh breuh. Péng 2000. Nyang na bajih mak, kan ka meuklik meu-eun-eun i rumoh. Hai ma keu aneuk, beda ayah keu aneuk. Kiban cara aneuk miet bak gadeue. Seurah bak Allah, wai lôn bèk kabu hai kudeungoe. Hék kubangkue. Ijak aju laén. Sabab hana ibu panyang. Itu oh geutanyoe. Ijak aju laén. Nyang keujeuet, hék dan mita lagèe nyan. Kupeugah ilôn singoh meunyoe na raseuki lheueh leuhô tajak. Malam nyoe ya éh ju keudeh, bèk seumiké, seurah bak Allah Taala. Han geubi deuk lé Allah Taala, aneuk miet lam dayah tinggai. Peue yakin ata nyang kupeugah ya éh keudeh. Beudôh ya éh. Pane ya éh, ya matai sampoe. Hana peuleumah lagèe bak geutanyoe, tapi tateupeue mai tanyoe, pih rukok keudroe teuh. Lôn tui seumayang, lôn seumayang hajat dua rakaat, lôn meulakèe bak Allah, "Ya Allah, ya Rabbi, ya Ilahi. Lôn makhluk Droeneuh, aneuk lôn makhluk Droeneuh, Allah, ciptaan Droeneuh. Aneuk lôn uroe nyoe hidayah. Kujok bak jalan nyang neuarah lé Droeneuh, Allah, bak jalan nyang neuridha lé Droeneuh, Allah. Teuntèe hana peudeuk, ya Allah. Neubi raseuki keu lôn, ya Allah, singoh untuk lôn kirém keu aneuk hidayah." Lheueh lôn seumayang hajat dua rakaat, lôn meuseulaweuet hai mak 1000 goe. Sabab nyan watèe ka u sagoe nyan ka yakin teuh. Khusyuk keudeh. 1000 goe seulaweuet. Hantom troh beurokon 1000. Tapi demi keu aneuk, habéh 1000. Lheueh seumayang suboh ikheun lé mak aneuk miet, "Boh padum tabeurangkat. Watèe na péng." Ya, ajoh lé. Lheueh seumayang leuhô lom mantong kuduek di rumoh. Padahai sampéng rumoh hai mak, ban kareuna Allah lôn peugah sampéng rumoh keuluwarga, na péng bacut sapo. Tapi nyang kuteubiet kuat mutang péng, han. Keuneuk buktikan keukuatan seulaweuet. Han kuat mutang. Han kuteubiet. Ineuk iwoe lé mak aneuk miet akhé jih. Poh 2 jak tanyong lom. Ka na péng? Gohlom. Ibeudôh ijak lé. Siteungoh 3 na ureueng tuk-tuk pintoe. Lôn teungoh kumseulaweuet. Tinggai. Nyoe meusti Nabi Khidir. Sidroe kudu. Nyoe meusti Nabi Khidir. Han jeuet laén. Sabab geupeugah lé gurèe, nyoe lam siumu udép na meurumpok ngon Nabi Khidir lhèe goe. Boh maksiet, boh kon maksiet, ateueh nama manusia, lam siumu udép bèk na salah lôn, lhèe dua goe, lhèe goe geupeugah. Geupeugah lé gurèe na meurumpok ngon Nabi Khidir. Mandum geutanyoe. Cuman tinggai taturi hana taturi sagai. Boh si maksiet, boh kon si maksiet. Tinggai ku nyan Nabi Khidir, han jeuet kon. Wajéb nyoe. Tutup pintoe. Assalamualaikum. Su ureueng inong, ha mungken Nabi Khidir. Ban kubuka pintoe, hai mak, ureueng nyang paleng keuramat lam donya, mak droeneuh. Mak droeneuh. Lôn buka pintoe, buka pintoe lé mak aneuk miet, geutamong mak u dalam. Ban geu-eu lé mak, mak aneuk miet, ié mata treun-treun sabe. Geuhé lôn lé mak, nyang ilèe geupeuteupat keunoe kajak lé. Ngon ureueng laén jeuet Teungku Waled, ngon ureueng laén, ngon ma depan ni, hai, keunoe lé. Nyan pakon. Geupike lé mak balô kutampang dah. Hai aneuk, peue han geudoa. Iseuôt lé mak aneuk miet. Iceurita lagèe seubeuna jih. Kon buet jih? Kon, mak. Lheueh peugah lagèe seubeuna jih, peue geujaweueb lé mak? Hai. Nyoe kujak u rumoh bak awak kah uroe nyoe, keuneuk kirém péng, ata ikirém lé adoe keuh iyue kirém péng u dayah sijuta keu awak nyoe. Baroe hana asé kujak, uroe nyoe baroe asé kujak. Ingat, kubeuklam barô meuseulaweuet, uroe nyoe barô troh péng. Kucok péng sijuta kukheun bak inong ka, boh liep na tajak. Nyoe ku beureukat seulaweuet. Nyang keujeuet bèk boh-boh seulaweuet. Lakoe uroe nyoe han geutem jak beuet meuseulaweuet lé peurumoh. Ya Allah, ya Rabbi, ya Ilahi, deungon beureukat lôn meuseulaweuet lakoe lôn beuneuridha lé Droeneuh, ya Allah. Neupeutunyok lakoe lôn bak teumpat nyang layak, ya Allah. Bak teumpat nyang neuridha lé Droeneuh, ya Allah.